Anai Mi Kơnap, ta thâo dih đĭ kai tren. Đĭ pơ dih. Ê thê tơngih yơh anai. Kơ anai ê thê. Kơ anai. Čŏp ă, gih ă. Tai hmâo pran jua anai ă. Ă. Mơi čŏp rĭ hrơi đôč. Čŏp rĭ hrơi. Čŏp ă. Kâo quay phim kâo thâo čŏp ta kâo anai. Ơi. Kơ anai. Arăng hiam ñu hă? Hă. Gih čŏp hă? Anai, anai. Nao pơ dơ̆ng? Hă? Nao pơ dơ̆ng? Pô bơ̆t mă ƀĕt hă? Kơ tơlơi anai nè. Yeah, total 14, yeah. 14, none for not baby. Yeah, four baby. Mai tên anŭn, djơ̆ anŭn. Djơ̆ yơh. Kơnh ta brek lăp prăk ñu, ƀing. Plus one. Brek ticket ih kơnh ñu klăk lĕ anai. Dua dŏ Canada sui thâo. Credit card. Yeah, 14 adult, huh? 14 adult and four. Dŏ anai tơngai. And you have 10 adult. Kai treng anai, thâo đĭ ta tăt anŭn kai treng anai anai. Ta hmâo wĕ tit anai, tit anai, tit anai. Hmâo đah. Hơi. Thâo. Djai kơ anai. Kar ta dua ñu deh. Mŭt khai thâo wă. Hem, hem mă yun ñu. Anŏ. Hơ pŏk lĕ hŏng anai. Hơ pŏk lĕ hŏng anai. Anai kơ anai. Kiăng lĕ kơ nước ngoài. Sa sa yơh. Thank you. Anai hlâo, djă mơ̆ ah. Guan ah, guan ah, guan. Guan sa dua ană lĕ ană. Ak lĕ grê ah yơh ñu anai. Tết mơ̆n anai, mă čut mă kĕt ah, lĕ kơ Tết. Hmâo ah, anai hmâo ah. Bĕ, gih ngă bĕ lĕ anŭn. Ñu pô lĕ. Ñu pô, ih pô lĕ. Ih anai hlâo, ih anai hlâo. Anai, anai, mŭt anai. Mă, mŭt, anai, mŭt, Tết anai, mŭt, ok, anai, mŭt anai. Tết ah. Gih yă glan tŏ tŏ anai, gih tơguan kơ lĕ. Ơ lah. Anŭn anai. Guan kơ lĕ gơ̆p ta, ta hmâo thê soh rĭ anai. We're 29. Well, I don't know where we're going first, but I think we should go. Prŏng anai, prŏng anai. Đĭ teh kơ dih hă, đĭ teh kơ dih. Teh kơ anŭn anai, anai, prŏng anai. Djă klă mơ̆ anai. Anai. Ak đĭ mĭn anai yă hyu jơjuek, jơjuek. Anai đŭng ƀai. Tui ră, kơpŏk, kơpŏk, čô ñu mơnuih găt ôh. Mơ̆t đê anŭn. Alah, ñăp ñăp ĕt lah. Ê, dih rai dih. Anai, dih rai anai. Đĭ tŏ tŏ khŏng anai, đĭ abih ta khŏng anai anai. Anai, yă yŏn. Anai, mŭt anai. Mŭt anai hŏ ôh dah. Anai. Yă măt hŏ, kơ anai krư̆ măng hŏ. Yă kŏng ah, yă kŏng ah. Mă ôh đô phŭt ñu krư̆ yơh pơ anai anai. Đĭ anai, đĭ anai, đĭ. Đĭ, đĭ. Rŏh nŭ đĭ rŏh. Đĭ kơ čeng yơh. Tơ anai, tơ pơ anai kơ anai đĭ kơ hmâo grê ta dah. Anai, đĭ pơkŏn anai. Đĭ anai hmâo ôh, dua boh, dua boh anai hmâo ta. Kâo quay phim kâo ta đăng ră biă. Ră đĭ kai teng Canada yơh, Mi tơ anai anai. Mi anai anai. Mi. Tơm čô Mi, tơpăn čô ih. Tơpăn čô Mi. Mi, Mi kâo dŭm ñu su mơ̆ Mi. Su, Mi. Việt Nam lăm Mi, Mi su. Anai, Mi ƀơ̆ng ñu ƀuh. Ƀu djơ̆ ñu klă glaĭ tơ̆ng yơh. Rai pơ anai ñu tŭt glaĭ. Anai, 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 kâo nao pơ adih, kâo nao pơ adih yơh. Tram kơ ta krŭn. Ăn pơla tram kơ. Hă? Ăn pơla tram ñu anai, tram kơ. Hă? Kâo čơ̆ năm ta soi yơh, hmâo nao djơ̆. Tah biă, čĕ biă kah hŏ ta. Tơ ñu 10 phút kruh yơh. Glaĭ pơ anai mơ̆, ta thâo đĭ dêh ta wă. Ta glaĭ glaĭ pơkŏn thâo đĭ dêh mơ̆n. Wơ̆t glaĭ pơ anai ta, ƀu yơh hiư̆m ang anai, ta lañ ta huang. Hmâo ăt, hmâo hơget ta. Hmâo yă ta. Anai gra čar Mi anai, anai. Gra čar Mi. Ak mơ̆n khăp. Kơkuh ai, kơkuh ai. Kơkuh ai biă kơkuh anai, anai Mi kơkuh yơh anai. Anai kơkuh ai anai, anai ñu anai, čang kơ anai ñu lĕ anai. Ƀu djơ̆ Canada. Khăp bro. Ok. The next station is Waterfront Terminus Station. Doors will open on the left. Turn right when leaving the train. Anai yơh. For Canada Line, SeaBus, and West Coast Express. Ê, đây, anai, anai, anai. Anai, anai, anai. Kơ adih hă? Kơ adih hă? Glan kơ anŭn hă, hmâo glan kơ anŭn. Anai, anai, kơ adih anai. Wah, brăk, ñu mĭn anai đĭ kơ teng. Ang đĭ. Sang vệ sinh nha. Yă tah, yă tah mơ̆ng anŭn lah. Kăn teh teng đuaĭ kăn lah. Pi ya, Harry ya, pi ya. Hă ya, pi Harry ya. Ñu thâo đĭ anŭn kơ anai ñu huĭ. Tơ rô, năng nao lah, čơčuĕ, gre soh anai nè. Gre Mi, gre Canada. Nè. Huăč. Hă. Ka đĭ ñan čơpor. Dua čô ñu ba tơlơi anai blĕč ñu ba lĕ. Phát trực tiếp anai nă. Em gơ̆ hmâo phŭ ơi lah, čĭt anai phŭ anai anŭn em. Nao wơ̆t, nao wơ̆t. Rơmah siu rai. Đĭ ñan điên hă. Tui rô, glan anai phara, glan anai phara. Anai sang ia. Anih lu đơi, bruk, yơh. Lah anai sang ia, sang ia yơh. Anai. Anih lu đơi. Hmâo sang ia mơ̆n anai pơ anai hă. Kâo hiăp ča čăt đơi. Tĭt mă, tĭt mă anŭn anai. Tĭt, tĭt thê kơ wa, mŭt nao wa. Nao wa. Nao wa, nao wa, nao. Hă, nao hă. Ih, mŭt ôh anai. Nè. Mŭt ôh nè. Nè. Tết nè. Nè. Ok, ok. Pă bơ̆n apa? Hă? Pơ anai, pơ anai, pơ anai. Ia, thâo ƀuh sang ia, sang gĕt, ƀuh sang gĕt ôh. Hă? Ôh, čă kơ anai djơ̆ trai ôh tah, djơ̆ trai ôh. Djơ̆ glan ta rai hăm lă. Krŭn gah gŏ anai ta. Krơ̆ng gŭ anai, anai, anai. Sem sang ia yŭ ngŏ hĭ anai. Anai sang glông anŭn, hmư̆ pơdih mơ̆n anŭn. Dăp đĭ sang anŭn. Ĕp sang ia, ĕp sang hơi, pơ̆t anŭn anai. Anai, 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 pơ̆t ia anai, anai, anai. Mông đa 2 mông anai, ka thâo ƀuh anih ta kơ anai. Anai, anai, anai. Pơ̆t mă ngăn gơ̆p ñu tơ. Rai pơ đa thâo anai, anai, anai. Kơ heo ngui. Ih wơ̆t ngăn ñu ră. Lu đĭ anih, lu đĭ. Pă, kai teng anai, anai, glĕ anai. Ană ƀơ̆ng soh anai, anai, sĭ anai. Đŭt pơglan ană ƀơ̆ng. Anai kơ đĭ, đĭ, ngŏ đĭ anai, anai. Kơ čang kơ ƀuh tôm kơ mơi pơ anai đôč. Anai. Yă hyu hrơi anai. Đĭ ñan đin ră. Hlơi čang bat, bat, hlơi čang đĭ ñan đin, ñan đin. Đĭ ră. Mŏ pĭt wa. Anŭn tơlah. Hrăp ñu wa. Pĭt yơh. Đĭ ñan đin yơh. Đĭ ñan spor. Pĭt yơh. Yŭ ngŏ sem sang ia lĕ mơ̆n. Rai pơ anai ia pơla, pơla. Anai biă kơ ñu anai. Biă kơ anai, anai. Anai mă, čuă ih, tui anai pơdih tui mă. Anai ră. Pơ̆n hơpă hơrak kơ tơ. Anai wă, anai hlâo wă. Ƀơ̆ng proi ră. Năm băt a bươn anai. Anai, xe bơi, đi xe bơi anai ƀă anai, xe bơi anai anai. Prŏng đu găp anai. Kơ tơ̆ng kơ kua anai yă đơi. Canada Place anai anai. Anai. Mơ̆ anai, sang dŏ prŏng anai. Ting tung, tung, tung nhạc anai. Anai pĭt wa. Hrăp ñu wa pĭt yơh heri hera. Čučuek anai, lu anai. Anai mă, jơlan ta đôč anai. Anai. Anai sang đi rŏ. Wait, where are we going? Ƀă kơ gih nao ƀă. Dah nao kơ anŭn nă. Dah kơ anai nă. Tar anai ngŏ anai. Dah kơ anai kơ. Tơ, tao kruh hĭ rŏ. Krăl. Rai pơkŏn lĕ čar anai, či rai lĕ rơ̆ng. Anai, ƀu bruh. Phần Lan rai pơ anai mơ̆n hă. Ñik dŏ čŏp anai bơ̆n dih anai, thâo abih čŏp ră. Čŏp Canada, čŏp tàu dih anai, čŏp tàu dih ră. Anai năng tàu anai, dŭm tàu. Tàu kren dih anai. Pơ ta ƀă anai gah dih ƀuh čơpar ah. Čơpar plĕ pơ anŭn ah. Gah anai ƀuh ôh čơpar ah. Ta kơ năng čang djŏp ơt. Nah, ƀă gah dih ƀuh čơpar ah. Čơpar plĕ pơ anŭn. Čơpar anet nah. Nah đŭt, nah đŭt mah nah, nah đŭt ah nah nah. Ô, ñu čang rơ̆k đŭt anai. Đŭt anai mah, kăn đuaĭ glaĭ pơ anŭn dơ̆ng. Nah. Čang nao đŭt mă, nao đŭt kăn wơ̆t glaĭ pơ anŭn dơ̆ng. Čang ƀuh abih anai yơh. Mă ƀuh tŏng krah ôh. Ƀuh tŏng krah ñu gưt ôh, ƀuh tŏng krah anai, ƀuh đŭt đŭt anai. Ơ lah. Bră. Mi Canada, Canada mi wơl đăl. Đây, đây, mi rai anai. Rai ƀu ta thâo. Anai tàu anai, anai, anai. Krŏng tàu. Đăp đe tàu anai, kren anai. Năm dah, năm kăt. Ngă klă klă anai, jĕ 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 jĕ. Sa, dua.